Guys, welcome back. 1st December, tuni khu hin phaisi phai in kile in kache in, tu hi phaisi kalhung tan. Chulai hi koima la um pouvin, lai in solar charging kibol in. Lai battery. Lungharsa a. Phone hung suti lai hi tinga na hi. Akoi koi na kibol hi. Tu langa hi, hiti ho hi chi behseh lou ta hi jong le khat le ni phone. Aman tam diu diu ho hi, hitai. Thinglhanga chu hitia hi kibol nalai ahin. Lunghal a me. Pi le, tu hi phaisi kalhung in. Houin jong ap thim ta e. Lai hi waiting shed. Langa in kimu Haiphung noiya khu community ho. Hi in, chulai hi, ka Pa Thang in. Masanga vlog a kan koi hi tan. Ka Pa Thang man. Ini dalha tauvin, kum masam khat in. Ahinla, chulai phe vang uvin. Chulai jong hi ama sah mama hin, chuvang hi um nalai in. Tu hi phaisi vang khu kalhung in. Jonglha ho hoi thei e, tam nalai e. Chuvang ho changsa kit kit tan. Kana area. Kana area jong cha kimu jouse tam jong phaisi a kona. Hung kipulha hin pipi le. Tu hin haosate gollhang Luni te in lang chu visit gabol u tiuvin. Katou chi ding jou le. Isa langa khu tukum government a kona tower tun ding ti ahin. Atunna ding mun jong JCB in ajou tan pipi le lai chu vlog kan bol ding na veu tiuvin. Hiche hi. Sopi u, naopa u, Thangminlun, pasal chang khat. Anu le apa jong, tu hin apa jong ateh tan. Hichu hi ama in ahin. Hichu lai veranda ahi. Hichu lai mun ahi. Gypsy a tollut jel lai Gypsy koi chu hi. Windmill jong government a konin amu in. Tu hin ama 2023 May, Sante toh gal in chun Zero firing muna ini mulim san tauvin tu hin. Sachi hung sunga kana area a kon anu le apa um in. Esei hai le po na na um in. Tua hi, nu le pa mo kal ro, mo kal jou talou. Insung jong hi kive thei lou hitan. Ye lai le po dot am mama in. Pasal chang khat se. Lai solar. Government a kona solar kimu ho lai hi. Ama um lai tah chu thil jouse hi phatah a function ahin, tu hin i gel lai le. Pohnat um mama in i va kilo de ham. Esan gal a pasal chang khat se haosapu ama in. Dalhana sung pa. Tin lang kinel thei tapon tin pipi le. Hiche lang hi window lang hi thong le kilom in. Insung na kap mo te ve. Sintex khat um in. Lai pon ho khu. Then lai khang phei a khu. Lai khu kana ye khom ji hon ahi in. Window jouse kihong ta ho. Cha pon ho, ho kai ni sel mama hi. Chulai khang phei a ho kijam ji hon a. Na behseh. Jong tha. Hiche hi phaisi ka chen lai va ka naopa in atu ahin. Kei noiya pa in. Ipi tia khat kilham ta. Pa khat kilham ta khat a. Ga na ye ha ga. Tilai khui le Anganwadi Center. A in lei to jong a khul that ta in. Gel la hile puna la um in. Hinla, ima la kilo thei tapon. A khel la hi, tua hi. Golhang Thangminlun, aman ei dalhah jou va hi, tua hi. Apa neo chapa. Pa Thanggoulen in tua hi phaisi. Ama vetkol noi hi, aman. A vetkol noi hung hitan. Tu hin. Pipi hile a chesa sung chu sei ahile. Lunghal puna um mama in hinla. Golhang Thangminlun, phaisi haosa puna aman ei dalhah jou va pat na hi. Anu le apa hin khatvei. Khatvei meimei hi phaisi. Tua haosa tupa. Apa neo. Golhang Thangminlun pa neo. Chapa. Golhang Luni. Apa neo chapa cha tahpen pa kati nai. Ama hin apa hin ama chun. Khatvei khat ana pulot lhonin. Pathen jalin. Kin le dong maicham semna. Pathen ana chilha in. Ahin. Achesa kisei lang hijongle, tin, kimil jou pon tin, pipi le tu hin, ana tou chiu tivin, isa a, tower kitunna ding, je pa chu, JCB in, ajo he jo lou ham ti pa chu, lai kah chu nei veu tivin hiu tive. Ka lhun le, sopiu. Jiribam langa kona ni um uvin. भाई, नाम क्या है भाई? रशीद। रशीद। हाँ। रशीद जिरीबम। हाँ, जिरीबम। अच्छा, अच्छा। ब्लॉग में डालो। हाँ, हाँ, हम ब्लॉग में डालेगा। हाँ, दोनों ब्लॉग हाँ, में दोनों। हाँ, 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 हाय बोलो दोनों। हाय, हाय। अच्छा, अच्छा। नाम क्या क्या है? शाजुल आलम। शाजुल आलम। हाँ। और? मदन। मदन। हाँ। अच्छा, तीनों अच्छा से बनाया था। Ana pon tho mama uve, koima umlou ham kiti, ka lhun le. Mi thum na um uvin, tu hin. Ground floor la pan tauvin, hiche lai. Lai beam an lhai diu. Hiche hung kichai chai a le tower hung kitung ding ahitai. Sahin in 40 meters ati van chung hung gei le kilom. Tua kona hi, hiche hi by 2025 maybe खत्म हो सकता है ना? होने से तो वो खत्म होने के बाद BSNL 4G और नेटवर्क मिलेगा ना? 15 डेज के अंदर खत्म करना है। 15? 15 डेज? हाँ, इसके अंदर खत्म करना है। अच्छा, अच्छा। वो टॉवर लोग कहाँ से मिलेगा? टॉवर मतलब गुवाहाटी से आएगा। गुवाहाटी से आएगा ना? और लास्ट में एक और दो महीना तो लगेगा ना? लेकिन अभी जल्दी हो जाएगा। जल्दी हो जाएगा। अभी टाइम शॉर्ट हो गया। अच्छा, अच्छा। महीना का अंदर ना पूरा टावर चालू करना है। हाँ, हाँ, हाँ। 4G तो अच्छा होगा क्या? 4G तो मिलेगा। मिलेगा? सच में? सच में मिलेगा। 5G तो, 5G भी डाल सकता है। 5G? 5G वो बीच में तो लास्ट में वो 4G तक है ना भाई? हाँ। वो कंफर्म नहीं है 5G। 5G तो कंफर्म नहीं, लेकिन 4G तो मिलेगा। हाँ, 4G तो मिलेगा ना? 4G मिलेगा। 5 तो अभी तो ऑन प्रोसेसिंग है। हाँ। अच्छा, अच्छा, अच्छा। Tua hi 4G jong, 4G masapen a hung kimu ding, 5G hi on processing ahin. Nikho khat le vang chu Airtel hung thi mai thei. BSNL chu all over the world a dinga. Phatah a kimang ding tina hi. Koima umlou ham kati le, mi ana dim, mi thum na um in. Na pon thom a, ni 15 sung katoh uva le, beam kalhai doh diu ati in. Atoh bal a tun ding pa hi, Guwahati a kona hung ding. Amo hin, agang agang ding ahi ati ve. Chamlou kah ahi. Tobal hung kitung doh ding. Phaisi jong. Network. BSNL nana chu hung full ding ahi tai. Til lai, kiti le. Tu masanga kana chen lai uva chu. Phone jong nei kihe khalou. Keng lam kana. Phaisi a kona hi. Sasi langa anchang kana kipoh jiu ahi. Phat le nikho vang hi akikhel mong mong tai. Tu vang hin phaisi hi kinung, phatah in kinung chen thei hen lang hile. Anom anop ding hin government a kona scheme hin tin hi ipi jong le boring toh ding. Ijakai hi bona facilities ho hi phatah a mu thei u hin. Ipi hile. Hiche lang hiche pi ahile. Lhangtheng town a mol lang lampi chu ahitan. Hiche lai hile water tank phaisi a. Tui tua insona. Lhung ahin tua hi tui hi dim ahi. Ipi hile progress chu phatah in achalha jing e, ni thum hin phatah a pan la u ahin. Kit lang le, han tundoh lang leu. Cover nei bol tau tivin, ipi hile, tunia dingin, hichan in, an chai tau tive.